करो वीर जी, धक्का ना करो, धक्का ना करो, धक्का। Now, when you're playing with lions, it's important to never show fear. Born Australia. For some reason, this man is using a plug-in mower. Hand in your man card. It's game over for you, sir. No, what the hell is going on here, son? My lord, look out for the car. Now, someone's got to pick up the trash, all because you wanted to use a... Dễ mồm này. Cái cho. Đấy, vào 잡아. đấy, 뭘 맞춰. 빨리 맞춰하게.
Bueno, llegó el momento de limpiar así. Pongamos esto por aquí, así, bien bonito. Esto va a quedar como nuevo. Sí. Ay, ve, la esponja, ¿dónde está? ¿Dónde es esta barraquita, hombre? ¿Quién se la llevó, Eso no está por aquí. ¿Qué pasó, guaco? Ay, no, nadie la tiene. Ay, no, qué oso. Ay, yo miro si se dieron cuenta. Ay, no se dieron cuenta. Vamos a limpiar.